Samoa e, mapu maia i feau ma galuega o lenei afiafi, ae aumaia si o tatou tapuai i le Atua. Auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua Ia aumaia ai Lona Atalii pele toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia, a ia maua e Ia le ola e faavavau. Se i o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Alii e lo matou Atua, matou lava o tagata le atoatoa. O le ifoga a lou atunuu i lenei afiafi e pona e ila, matou o tagata agasala. A o le ala lea o lo matou muai saili i lau afio, e ala i le mana o lou lava Agaga Paia. Afio maia e faapaiaina lenei tapuaiga ma o matou tagata atoatoa, matou faia ai lenei taulaga osi i le ava ma le migao i le tonu ma le atoatoa, ona foi atu ai lea e fai ma viiga tumau o lau afio. Ona o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou ole ma valaau atu ai. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. O le tusi filifilia o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga a le tusi faitau aso ua maua mai lea i le Feagaiga Fou. Korinito muamua i lona mataupu e 13, fuaiupu e 8 e faagata mai le fuaiupu e 13. Korinito muamua i lona mataupu e 13, ae ou te faitauina le fuaiupu e 8 seia faagata mai le fuaiupu e 13. Faafofoga maia i nisi o Afioga Paia a lo tatou Alii. E le uma le alofa, ae pe ni perofetaga, o le a faaleaogaina ia, pe ni gagana, o le a mavae ia, po o le iloa, o le a faaleaogaina lea, auā ua tatou iloa faaleatoa ma tatou perofetaga faaleatoa, ae peitai, pe a oo mai le atoatoa, ona faaleaogaina lea o le mea faaleatoa. O ona po na ou ituti ai, na ou tautala ai faatamaitiiti, na ou manatunatu faatamaitiiti, na ou filifili faatamaitiiti, a ua oo ina ou tagata matua, ona ou tiai lea o mea a tamaiti. Auā o ona po nei tatou te vaavaai ai faanenefu i le faata, a o ia ona po tatou te fesagai ai. O nei ona po ou te iloa ai faaleatoa, a o ia ona po ou te iloa tino ai, pei ona iloa tinoina o au. A o lenei, o tumau le faatuatua ma le faamoemoe ma le alofa, o nā mea e tolu, a o le sili o nā mea o le alofa lea. Ia faamanuia ma faamalamalama atili mai e le Agaga o le Atua le uiga loloto a na Afioga Paia, tatou faitau ma faalogologo i ai i lenei afiafi, a ia tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei ma aso uma seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. O ona po na ou itiiti ai, na ou tautala ai faatamaitiiti, na ou filifili faatamaitiiti, a ua oo ina ou tagata matua, na ou tiai lea o mea a tamaiti. A o lenei, ua tumau le faatuatua ma le faamoemoe ma le alofa, o nā mea e tolu, a o le sili o nā mea o le alofa lea. Fuaiupu e 11, ma le fuaiupu e 13 o le tusi lea sa faitauina e, e fai ma matua e auau i ai se mafaufauga faaleagaga o lenei afiafi. A o le manatu autu o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga a le tusi faitau aso, o lo o faapea mai, e togiolaina e le Atua. E togiolaina e le Atua. God will redeem. O lo o tau faamanino ma faauiga e le Aposetolo Paulo le fesootaiga ma le uiga loloto o meaalofa faaleagaga ma le alofa. Ae afai ou te tautala i gagana a tagata atoa ma agelu, ae leai sou alofa, ua avea au ma apamemea taalili, po o se sumepalo tagitagi. Ae afai foi o ia te au ona perofeta ane, ma le iloa o mea lilo uma, ma le malamalama uma lava, afai foi ia te au le faatuatua uma e aveese ai mauga, ae leai sou alofa, ou te le aoga lava. Mo le Ekalesia i Korinito, ua lasi meaalofa a le Agaga o lo o molimauina. O i latou e tautala i gagana, o e fai le faiva o le perofetaga, o e faamatala mea lilo, o i latou e sue i agaga atoa ai ma le tele o isi meaalofa eseese. A o le vaivaiga lea ua matauina e le aposetolo, e le o faaaogaina ma le tatau ia meaalofa. E le o faia i le alofa, tau lava ina faataunuu. O le alofa, o le fusi lautele na te fusia ai mea uma ia lelei ma matagofie. Le alofa lea o lo o taumafai Paulo e faailoa atu ma faamanatu atu i le au kerisiano i Korinito. Naunautaiga ina ia nofo fale i finagalo ma faamoemoe o tagata kerisiano, tagata Korinito, le alofa le faatuaoia o le Atua. E le māmā le vaai a Paulo i le taua o meaalofa a le Agaga o lo o faatofutofusia ai tagata o le Ekalesia. A o le a le uiga o ia meaalofa pe afai e leai se alofa? O le a le aoga e tautala ai gagana a tagata ma agelu ae le alofa? O le a le aoga e perofeta atu ai ma iloa faamatala mea lilo ona o le maoae o le poto ma le atamai ae le alofa? O le a foi le tele o le faatuatua e mafai ai ona fai i le mauga e alu i le sami ae leai se alofa? O le faatuatua e maumau. Aua foi e le o moni le faatinoga. Manatu le aposetolo, ia faataua le alofa i mea uma. Ia faamuamua le alofa ona manuia lea ma solo lelei le soifua ma le ola. Upu alofa lea o lo o faaaogaina e Paulo, o lo o faaliliuina mai le upu Eleni, o lona uiga pe a faamatalaina o le alofa faale-Atua. O le alofa e mafai ai ona galo mea leaga uma. Pau lava lea o le alofa e mafai ai ona magalo ma faagalo ai sese ma faaletonu uma. O le alofa e tumau, e le liliu e faavavau. Ioe, ua le faaaogaina e Paulo le upu eros po o le storage, a ua ia faaaogaina le upu filia e faaali atu ai le alofa lea e tautala ai. Aua foi o alofa uma ia, o alofa faataetaealuga, o alofa e taufaasese, o alofa e le moni ma e le faamaoni, le alofa e papau. A ua faaaogaina e le aposetolo le alofa faale-Atua, aua foi o le alofa e oooo, o le alofa e loloto, o le alofa e lavatia ai mea uma lava. Onosai le alofa, e agamalu, e le losilosi le alofa, e le mimita vale le alofa, e le faafefeteina, e le amio mataga, E le sailia e ia ana lava mea. E le faaitaitagofie. E le faitau leaga ua tuuina mai e nisi. E le fiafia i le amio leaga, ae fiafia i le faamaoni. O le alofa, e lavatia mea uma, leai se mea e gata mai ai lona faatuatua ma lona faamoemoe ma lona onosai. E le uma le alofa. Foliga ia o le alofa faale-Atua. Mo le Ekalesia i Korinito, faatafea ai lea, faatafea ia i le auau le ola tusitusilima. Tuu ia le femateai. O le uiga lena o upu a Paulo lea e fai ma matua. O le alofa e le uma. O le alofa e le manatu ua maumau. Sasaa uma le soifua ma le ola e faatino ai le finagalo o le Atua. O le alofa e ave uma, faaali atoa ae le nanaina, e faatino i ala i le auaunaga ma le tautua, ae le na o upu. Le alofa faale-Atua e faafitia ai e le tagata ia lava ae faamuamua le Atua. Faapea le uso, ua puapuagatia ma le tuaoi ua mafatia. O le talitonuga lea o le aposetolo, afai e maua e le tagata lea le alofa faale-Atua, afai foi e soifua ma ola ai, ona faatoa uiga lea ma aoga meaalofa eseese a le Agaga o lo o i le Ekalesia. Po o le a le tele o meaalofa o lo o faatofutofusia ai tagata uma, e iu lava ina mou ma mavae. A o le alofa o le Atua, e le mafai lava ona uma, e le mavae. Aua foi o le alofa lea na ala mai ia Iesu Keriso, le alofa na ia onosaia ai tiga ae inu i faigata ina ia faaolaina le tagata. Le alofa e le taofia ai se mea ae ave uma, aumai atoa. Leai se mutaaga. Le alofa lena lea e tautala i ai le aposetolo Ioane. O le alofa lava lenei, e le ona ua tatou alofa i le Atua, a ua alofa mai o Ia ia te i tatou. Ua na auina mai foi Lona Alo, o le togiola mo a tatou agasala. Manatu autu lena o lenei aso. E togiolaina e le Atua. O le ola ua ofoina mai. O le soifua ua tuuina mai e fai ma sui. Pito i luma, e talitali tiga. O le ola tusitusilima. Totogi o tatou leaga, totogi o tatou tagata ola ua faiaina, ae pito tatou i tua e faasavili i le paolo. Samoa e, ma lau faafofoga maua i lenei afiafi, ua tele soifua ua fano i le ola tusitusilima, o faalavelave ma fevaevaeaiga. Ua le maua se filemu, ua le maua se fealofani, a o fanau foi i suiga fou ua oo mai, ua galo ai le alofa i matua. O matua foi, ua le atoa le alofa i fanau. Afai e mafai ona togiolaina le tino i le tupe, a le aoga ia mea, ae le aoga ia mea e laveai le agaga. O lo o i ina meaalofa ma le faatofalaiga loloto mai le Atua e fausia ai mea uma i le alofa faale-Atua. Po o a lava vaivaiga e fano ai le ola, e alofa mai lava le Atua. E totogi lava o tatou ola e le Atua i Lona alofa pe a Salamo faamaoni ma faatuatua ia te Ia. Ae aua, ae aua foi ne i fai ma paolo tatou te malu ai le alofa togiola lea o le Atua. O le alofa faale-Atua e malu ai aiga, maopoopo ai mafutaga, e tupu ai le talalelei a le Atua. O le faaolataga na saunia e Iesu Keriso mo oe ma au, ma le lalolagi agasala, na ia faateaeseina ai le nofosala ma le pule i le agasala. Ua foaina mai lona ola e fai ma togiola e sui ai oe ma au, le tagata ua mamao ma le Atua. Auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumaia ai Lona Atalii pele e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Samoa e lenei afiafi, o le a la sa tatou tali atu i le alofa? Ona o Iesu. Amene. O le a tatou vivii atu i le Atua i Lona viiga ua saunia. O le a tatou faamaulalo i luma o le Atua e ala i le tatalo. Se i o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua o le alofa ma le alofa mutimutivale, ua tumu le lagi ma le lalolagi i lou mamalu, lou silisili ese ma lou matautia. a ua faaalia foi e le va nimonimo galuega mamana a ou aao. A o le tagata e fai ma palealii o au galuega mamana. A o le tagata ina ia iloa ona ola ma vivii ma faafoi atu le faafetai ma le viiga e tatau ma onomea i lau afio. O le ala lea ua matou mapu ane ai i tiute ma faiva, feau ma lavasiga o lenei aso, ae se i o matou patipatia, se i o matou sula, se i o matou sufi, e faafetaia ma faamanu le tamaoaiga o lou alofa, molimauina i lenei aso, i le soifua fitaituga o lou atunuu. Faafetai le Atua, ua tau manuia o matou faiva sa feagai ai i lenei aso. Le soifua galulue ma le ola faaaogaina o lou atunuu i faiva eseese i le poto ma le atamai, galuega ma taleni o agavaa o tofi ma tiute, galulue ma tautua ai, ae a le Malo, o kamupani ma pisinisi, o atinae eseese, o le tautua i lau feau ma le tala e lelei, o le fatuaiga tausi, i le faaeaina o le tai ma le faatoaina o le vaomatua, ae a le tapuaiga mau i maota ma laoa, nai o matou tama ma tina matutua. Faafetai i le Atua ua tala manuia faiva o lenei aso, manuia lo matou atunuu atoa, mai lava i ona ao seia oo lava i le fuaga o lalovaoa. Faafetai le Atua ua matou sapi ma aeae i le tamaoaiga o lou alofa, o lau faasoa auala eseese mai i le tino, le mafaufau ma o matou agaga. Matou lagona ai le mautinoa o le filemu, o le fiafia, mautinoa o lou alofa na muaau ma muliau, o lou alofa na faatonufolau, na fai ma taitaitama, ae a feau ma lavasiga o lenei aso. Nai a matou fanau i le o atu ma le toe foi mai i aoaoga, ae a le soifua fitaituga o lou atunuu i tafa e fia ma saofaiga e fia. Matou talitonu foi, ua e agaleleia ma malutia le sa folau a lou atunuu, ae a feau lavasi i le amataga o lenei tausaga. Manuia foi nai o matou aiga ma tama fanau a lou atunuu, i latou o lo o galulue ma tautua, o saili manuia i taleni ma agavaa, tofi ma tiute i atunuu e mamao. Ua matou faafetai i le Atua i le faasinoala ma le faatonuala au Afioga Paia e maua ai lo matou mafanafana, e tapasaina la matou folauga faale-faatuatua, ina ia o matou galulue pea faatino lo matou gafatausi ma o matou tiute, ae ina ia tino ma atagia ai le alofa togiola o lau afio e ala ia Iesu Keriso. Faafetai i lou Agaga Paia, lea ua sili ona latalata mai ma mafuta mai ia i matou i taimi uma ma aso uma. Maua ai lo matou toamalie, ae faamalamalamaina la matou savaliga e ui lava i le tele o luitau, e lagona lava le mafanafana. La matou faafetai sili le Atua o le faaolataga e ala i lou Alo pele o Iesu Keriso, le atoaga o Lona alofa, Lona soifua ua ofoina mai e fai ma togiola ua magalo, ua laveai, ua mama, ua fou ai o matou tagata faatauvaa ae foi atu e mafuta faatasi ma lau afio i le ola e faavavau. Viia ma faamanuina pea lou lava suafa le Alii e, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Le Atua alofa e, le Atua agalelei. Ua matou tautino lava i ou luma le ifoga a lou atunuu i lenei afiafi e le atoatoa. Matou lava o le atunuu e sese pea ma toilalo pea. Tiute ma faiva ua e totofi ma faaaogaina i ai lo matou ola. Ua matou talitonu ua lape, ua le atoatoa, ua le atagia ai le alofa o lau afio e ala i a matou faatinoga i aso fai soo. Ina ua pupū o matou loto ma ola ma le tagata atoatoa i tuinanauga o le oa ma le lasi o lenei lalolagi, fai lea ma ala ua matou le lagonaina ai lou siufofoga alofa, lou finagalo paia. Le Alii e le Atua, matou lava o tagata to i lalo pea, o le atunuu e faatauvaa ma gaogao i i faaleagaga, tagata agasala le atoatoa. A o le ala lea o lo matou faatogamamate i lau afio, matou te toatutuli atu i o matou tulivae faaleagaga. Alofa mai, aapa maia, faapalepale mai e ala i le lou alofa tunoa e mama ai ma magalo, fai ai matou ma tagata ua fou, tagata ua tino ma atagia ai le alofa o lau afio. Le Alii e le Atua, o la matou tatalo e alofa e faamagalo, laveai mai la matou ifoga e ala i le toto o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Ina ua mama atoatoa o matou tagata faatauvaa, foi atu e mafuta ma lau afio ia ou manuia ma le ola e faavavau. Matou tatalo le Atua, tuuina atu i lau afio le tele o matou atinae o feau ma galuega o faamoemoega uma. E a feau ma galuega e le atoatoa lo matou malosi. Leai se mea e matou te mafaia, matou te mafaia. O la matou tatalo, alofa e faamanuia mai lo matou atunuu atoa, mai lava i ona ao seia oo lava ina ia matou fanau. Tuuina atu i lau afio i latou o maua i mai o le tino e alofa e tausi ma faamalolo mai e aao alofa o lau afio. Tatalo le Atua i au faamanuiaga i le laueleele ma le gataifale ma le tele o tapenaga a le tagata lava ia i atinae eseese o lo o tua i ai. Tama, matou valaau i au faamanuiaga to mai lagi e te faasusuina ai lo matou ola, ina ia tumu ma nanea ma atoatoa ma taumasuasua i manuia foai o lau afio. Ua matou tatalo i le folauga a lou atunuu i le amataga o lenei tausaga, a o vaitau nei e aafia ai lo matou atunuu i faalavelave faalenatura. Matou tatalo, alofa e malutia le soifua ma lo matou ola i le paolo o ou aao alofa. Tausi ma leoleo i matou uma. Afai a matou te momoe ma malolo i le pogisa ua sau, le Alii e le Atua e tele feau faatali, tiute ma faiva, faatalitali mai i lenei foi vaiaso Tama. O la matou tatalo e leai se mea e matou te mafaia. Leoleo malutia lo matou ola i malologa o le pogisa, alafai mai feau faatali ma lavesiga o le taeao muamua. Matou tatalo le Atua, o ai o fia maua lou agalelei ma lou alofa ona o faigata ma tiga o le ola feagai ai i lenei taimi, i totonu o le vaomatua, o le sami, o le ea, po o fea lava, Tama alofa e pai atu i ai i le mafanafana o ou aao alofa. Tuuina atu faapitoa nai a matou fanau, tausi ma malutia le soifua ma le ola i le tele o faamai pipisi. E a le soifua taumafai ma le ola tauivi, saili manuia. Tatalo e te tatala mai faitotoa manuia mo i latou. Nei o matou matou tausi tama ma tina matutua, le Alii e le Atua, ia e malutia i le paolo o ou aao alofa. Matou tuuina atu i lau afio Tama, ia, e tele a matou feau ma galuega, a o le malosi e sola. Tama fanau a lou atunuu o lo o i ai i atunuu e mamao, sailiga manuia, taleni foi ma agavaa. Tatalo e malutia i ou aao alofa, agalelei tausi lo matou ola, a o matou i ai i tiute ma faiva ma le savaliga i le amataga o lenei tausaga le Alii e. O a matou tatalo ia, faatasi ma tatalo lilo e ofoina, faia pea i ai lou lava finagalo, aua, aua lava o matou loto. Tumau maia i o matou luga le manuia ma le filemu, a o le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ma le mafutaga le motusia ma lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.